Heddiw, dwi yn Ysgol Gynradd Gymraeg Rhosafan i rhannu newyddion cyffrous gyda chi gyd. Mae ysgol di-garbon newydd yn mynd i gael ei adeiladu ar y safle hwn. Diolch i gronfa Llywodraeth Cymru, her ysgolion Cynaliadwy. Bydd yr ysgol 50 miliwn o bunnoedd yn llawn dechnoleg ynni-effeithlon, gan gynnwys pampiau gwres o'r ddaear a ffaneli solar. Bydd yr ysgol yn cael ei adeiladu drwy defnyddiau a chadwyni lleol ac yn osgoi pethau carbon-ddwys lle bynnag sy'n bosib. Beth sy'n fwy cyffrous yw fod y disgyblion Ysgol Gynradd Gymraeg Rhosafan wedi cydweithio ar ddarluniad yr ysgol. Bydd hi'n cael ei ail-adeiladu'n gyfan a fydd yn cynnwys canolbwynt lleol a fydd yn darparu gwasanaethau mwyn yr holl gymuned. Ond, nid dyna'r cyfan. Bydd y cynllun yn cynnwys Uned Drochi Cymraeg i helpu ddysgwyr sy'n dechrau eu haddysg Gymraeg yn hwyrach. Rhaid i mi ddiolch i bawb sydd wedi cyfrannu at y prosiect gweledigaethol ac uchelgeisiol hwn, a dwi'n disgwyl mlaen i weld y cynllun cyffrous hyn yn datblygu.